Mario Albano. Gropà a Nino Costa da un'amicissia fraterna, Mario Albano a l'é rivà a la poesìa passand travers al dolor, a la maladìa e a la mòrt. Così a l'ha dit Nino Costa. Poesìa dla semplicità a peul esse definìa cola ëd Mario Albano, e ant l'istess temp la semplicità dla poesìa. Poesìa che Pinin Pacòt a paragonava a quaicòsa ëd ciàir e polid e trasparent, come a podrìa esse n'eva corìa an na giornà seren-a. Nà a Turin ant ël 1880, a l'é mòrt ël 24 dë stèmber dël 1963. Ùnica soa euvra stampà a l'é ël volum Canto 'd Comì, poesìe piemontèise, stampà ant ël 1951 e ristampà da noi ant ël 1986 ant la colan-a Ël mej dij mej dla Ca dë Studi Pinin Pacòt, për j'Edission Piemonte in Bancarella ëd Turin. La vos ëd Mario Albano an dis la poesìa Canto 'd Comì. Canto 'd Comì. Quand ch'im dësvijo a la matin mi canto. La gent ch'am sento, son certo ch'a diran: la vita për chiel lì a-j va d'incanto, e forse, chi lo sa, a m'invidieran. Coj passaròt ch'a fan na vita grama, che ant ël pì bon l'invern, antant ch'as gela, a deurmo an grumolin ansima a na lama, quand ch'as dësvijo a canto dla pì bela. 'Dcò lor, ij pàure oslèt, l'han dij pensé, për la campagna frèida as treuva gnente e bzògna tuti ij di ampinì ël gosé. Epura a canto fòrt da fesse sente. Mi fas l'istess. Combin che an la mia vita a-i l'abia 'dcò ij mè crussi e dispiasì, an facia al mond veuj nen ch'a sia dla dita, l'hai amparà da lor, canto 'dcò mi.